Nyob zoo cov phooj ywg nawb, tau ntev hnub no lawm tsis tau los ntsib sawv daws lawm, nyob rau saum huab saum cua no lawm nawb. Yeej vim yog tau peb hnub los kab mob siv loj siv lug thiab ntau hauj lwm kawg nkaus li. Nyob rau ob peb hnub dhau los no ces tsis khoom los teb cov phooj ywg sawv daws ntshe sawv daws twb tu siab tag nrho lawm lauj. Kab mob los tsis muaj hnub yuav nqes kiag, xyoo no ntshe pawv noj peb caug li lauj, pawv tsiaj peb caug. Hnub no twb yog hnub xiab ob lub ib hlis xyoo 2022 lawm nawb, tiam sis hnub no lawv cov tub kws kho mob thiab tub dav tawj sawv daws rov qab los kuaj peb lub zej lub zos. Hnub no ces lawv tuaj kuaj tau yog 200 tawm leej na, tiam sis twb tseem kis yog plaub leeg thiab, plaub leeg tseem kis tus kab mob COVID-19 no thiab. Txaus ntshai kawg kiag li thiab tab sis kuj tsis muaj qhov uas yuav nyuaj nyuaj siab kawg kiag li thiab. Ho 72 tug uas yav tag los es ho tau mus kho kab mob nyob rau tsev tshuaj ces zaum no lawv kuj tau tawm los tsev tag huv tib si lawm na. Ces zaum no hnub no ib yam tshuav uas plaub tug nyuam qhuav kuaj tau hnub no ces yuav rov qab mus nyob rau tsev tshuaj tsev kho mob dua na. Ces yog peb lub zej lub zos nkaus xwb. Hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa paub tias wb hnub no lawv kuj tuaj kuaj rau peb lub zej lub zos kuj tseem muaj tej kab mob sib kis zoo li no thiab ntshe yuav tsis muaj hnub so li thiab. Ob peb hnub no los ntshe rov qab mus ua hauj lwm dua, niaj hnub tuaj ua hauj lwm no xwb tsis muaj dab tsi noj kiag li, txom nyem kawg li. Laj mej pej xeem kaw qhov rooj tag lawm mas kuj yuav tu siab thiab chim siab tshaj plaws li nawb. Paj tsiab peb caug nyob rau tom ntej no ces ntshe xyoo no yuav tu siab nrho, tsis nrog luag tej muaj kev lom zem los yog kev kaj siab. Lam tuaj nyob li no kuj tsis paub tias hnub twg es lub tsev tshuaj li yuav tsis muaj tib neeg mus kho los yog mus nyob rau hauv lawm na. Mas kuj lam tuaj nyob li no xwb los txaus ntshai kawg kiag li nawb cov phooj ywg nawb. Mas hnub no twb tuaj kuaj tau plaub tug lawm thiab, xyov tsis paub ntuj kaj tag kis mus es ho yuav zoo li cas thiab. Lub me xyoo tshiab no twb los txog lawm, tam sim no lub caij los twb kuj tsis tshua no pes tsawg lawm, hnub no sov sov lawm na, tshav tshav ntuj ces sov sov lawm. Tab sis tag kis no thaum kuaj ces kuv kuj thaij tsis tau ntau, yog li qhov no, hnub no qhov uas thaij tau cov kuaj ces kuv muab tso rau peb sawv daws saib ib nyuag pliag no sawv daws tsis txhob xav li cas nawb. Qhov no na, ntawm no yog rov qab kuaj rau hnub tim ob lub ib hlis ntuj xyoo 2022 na. Tam sim no ces twb kuaj tau plaub leeg na, zaum tod nkaus na. Ob tug nyob rau tod lawm na, kuaj tau plaub tug no na, plaub tug no yog plaub tug kis kab mob nkaus na. Ces xyov peb lub niag zej zog no yuav zoo li cas ntxiv thiab lauj, txom nyem kawg kiag li. Nyob tau muaj kaum tawm hnub nram no lawm twb tsis xav nyob hlo li, xav mus ua liaj ua teb mus nrog luag tej kwv tij neej tsa khwv noj khwv haus los xyov tes kab mob tsis dua hlo li xyov. Txom nyem kawg kiag li tsis paub yuav ua li cas na. Ces kuv lam thaij thaij cov uas me kwv tij neej tsa uas kis kab mob na. Es no nws yog cov tub ceev xwm nrog peb tuaj zov kuaj no lawm. Zov li no nws es sawv daws ho caum qab mus nawb. Nyob zoo nawb, mus tsom li zoo yam li no rau sawv daws saib nawb, txhob xav li cas. Kab mob ces yog niaj hnub zoo li no ces kuj yuav txhawj txhawj xyov tes lub zej lub zog yuav zoo li cas. Tiam sis kuj tshaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tus kab mob no los txog rau uas peb lub teb chaws no es nws kuj sib lawm hov ntau lawm. Yeej vim yog tej zaum nws tuaj deb deb tuaj ces ib yam li tuaj dhau txhiab txhiab puas puas leej neeg los yog lwm lub teb chaws tuaj lawm thiab ces kuj tsis tau ntsib ib tug khom sij hlo li. Nyob rau peb lub zej lub zos ces 72 leeg raug kab mob no ces ib txhia kuj tau los tsev tag lawm, tshuav tib tug tij laug uas zaum no nws tseem mus nyob rau puag nram nroog lawm xwb. Tus no ces yog kuj ua mob hnyav tsawv ces lawv thiaj li coj mus kho rau puag nram nroog lawm ces kuj tsis tau los na. Ho tshuav ob peb tug me nyuam me me ntxiv, ib yam li mus es raws niam raws txiv mus es mus nyob rau hauv tsev tshuaj ces nws ho mus kis nyob rau hauv tsev tshuaj ces cov no cov me nyuam yaus me me, muaj ib ob xyoos tej ces kuj tshuav yog ob leeg peb leeg li tseem nyob rau hauv tsev tshuaj tsis tau los na. Ces tam sim no peb lub zej lub zos kuj muaj qhov kev kub ntxhov hnyav siab los yog nyuaj siab, yeej vim yog cov laj mej pej xeem ces lawv pheej tsis xav qhov zoo ces lawv pheej tsis tuaj kuaj ob tug uas ob khub niam txiv uas hnub no rov qab kis kab mob no ces yeej vim yog puag thaum ub los txog niaj hnub niam no yeej tsis kam tuaj kuaj hlo li na. Tuaj kuaj kab mob xwb los ntshai cuag li yuav cab mus tua noj thiab tsis kam tuaj kuaj hlo li. Ces ua mus ua tuaj ua txog hnub no ces thiaj li hu tub ceev xwm thiab lawv thiaj tuaj mus coj mus kuaj ti nkaus hauv tsev ces thiaj li yog kis kab mob lawm tiag tiag. Mas peb cov niam cov txiv laj mej pej xeem sawv daws yuav tsum tsis txhob ua li no, yuav tsum ua lub siab dawb paug mus kuaj es koj ntxov mob ces thiaj kho tau, ho yog thaum uas koj mob loj loj lawm ces yam hais tias thaum uas nrab neej nrab dab lawm ces tau qhov kho tsis tau lawm na tus kab mob no na. Kuv tus kwv Tsav Meej nws muaj ib tug dab laug, yog uas nws tus dab laug kiag na, nws kuj yog ib tug xib hwb qhia ntawv puag thaum ub los txog tav no ntuj nws los so noj nyiaj laus. Nws ib tug neeg muaj suab nrov npe, koob npe ncha thoob plaws lub qab plab ntuj no. Nws yog ib tug xib hwb qhia ntawv ua ntej tshaj plaws uas tau ua tus xib hwb coj cov xib hwb tom qab ua ntej tshaj plaws nyob rau lub toj xeeb Pus Nyis. Tiam sis yeej vim yog tus kab mob no ces nws muaj ntau tsav ntau yam mob thiab los ntxuag rau tus kab mob no kis rau thiab, ces sawv daws thiaj kho tsis tau nws na. Kho kho los kuj kho tsis tau ces nws kuj tau tag lub neej txoj sia vim yog tus kab mob COVID-19 no. Ces nws yog ib tug tib neeg muaj suab nrov npe, tab sis tsoom nom tsoom tswv twb tsis pub ua kev cai dab qhuas. Lawv tsuas yog coj los ua ib yam li peb Hmoob tias coj los nce nees los yog ua txoj caw es coj mus tawm rooj xwb, ces ib yam li tej me nyuam yaus xwb yam tu siab kawg nkaus li. Ib tug tib neeg muaj suab nrov npe, koob npe ncha zoo xws li yog kuv tus dab laug no, yog txhob yog kis kab mob 19, es yog ib tug mob tuag mob tuag ntsaj, es yog tuag lwm yam kab mob ces tej zaum ntshe me kwv tij neej tsa tuaj hlub tuaj tshua los yog tsoom nom tsoom tswv los yuav tuaj hlub tuaj tshua poog ntws. Tiam sis kuv tus dab laug no, nws yog kis tus kab mob no, nws cia li mus yam ntsiag moo to uas tsis muaj ib tug tib neeg paub hlo li. Tsis tas li ntawd, thaum nws tau tag lub neej txoj sia nyob rau hauv lub tsev tshuaj ces lawv thauj nyob rau lub tsheb los, lawv yeej tsis pub ib tug tub nyab los yog ib tug me nyuam tsev neeg qhov pom los paub hlo li. Ces cov ntawd lawv kuj tuaj deb deb, lawv cia cov kws kho mob los yog cov tub ceev xwm qhov ces lawv hnav ris tsho tiv thaiv kab mob COVID-19 ces lawv cia li muab ntim rau hauv lub xab nyob rau tog kev uas yam tsis muaj neeg tsis muaj zej muaj zog hav zoov hav tsuag. Ces lawv muab pleev tshuaj zoo zoo li ces lawv mam li muab thauj los txog tsev. Ces lawv yuav 10 leej nkaus xwb na, 10 tus kws kho mob thiab tub ceev xwm cov hluas muaj zog, lawv muab kwv los rau tsev ces coj mus ua dab ua qhua me ntsis me ntsis xwb. Ces lawv cia muab kwv coj mus faus lawm, yam uas tu siab kawg nkaus tus kab mob COVID-19 no. Mas ib tug tib neeg laus muaj suab nrov npe txaus hlub thiab tu siab kawg nkaus li. Tiam sis kuv yuav tsis muab tso tej duab nyob rau saum YouTube no vim rau qhov tias nws tsis zoo nkauj. Ces yuav tshaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg yuav tsum kub siab mus kuaj ua ntej, mus tiv thaiv tus kab mob no sai yam li sai tau peb lub neej lawm yav tom qab txawj ntsib txoj kev txom nyem los yog kev khom sij ntau tsav ntau yam, yus thiaj li yuav daws tau ua ntej thaum uas tsis tau ntsib kev khom sij nawb. Es yog li no, kuv kuj tsuas yog lam los ntsib peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws li no xwb. Thiab kuv thov zam txim ntau rau kuv cov me phooj ywg hlub hmov thiab tshua nyob rau saum huab saum cua uas ob peb hnub no kuv tsis tawm los nrog sawv daws sib tham pem los yog sib txuas lus sib soj qab sib caum lawm. Yeej vim yog kev kub ntxhov ntawm tus kab mob COVID-19 ces ob hnub no ces kuv yeej tsis khoom ib nyuag pliag ib nyuag me ntsis me ntsis li. Tsuas yog lub sij hawm los noj mov ces kuv thiaj kov me ntsis me ntsis, ces muaj tej tus phooj ywg tej zaum nej kuj tu siab hais tias kuv tsis caum nej lawm los kuj yog. Tiam sis yeej vim yog hauj lwm ntau ntau cuag tsis paub hais li cas kiag tsis tau so hlo li. Ua ob hnub no kuv plaub hau ntxhov nphoov, plaub hau ntev ntev, hwj txwv ntev ntev twb tsis khoom chai, plaub hau ntev ntev tsis khoom txiav hlo li lawm. Ua ib yam li luag tej xwb xwb piv txoj lus tias hnub no ces taub hau luaj nkaus zem dav los twb tsis khoom txiav na. Tam sim no ces los noj su tag, noj mov tag ces kuv cia li zaum no los tham pem ob peb lo rau sawv daws li no xwb. Zaum no ces lub sij hawm no kiag ces lawv cov tub kws kho mob twb ho los lawm thiab, tub ceev xwm twb ho tuaj tag lawm thiab ces tej zaum kuv tsuas los tham pem li no rau sawv daws xwb es sawv daws ho nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua lawm lwm niaj lwm hnub. Muaj li cas los ho muab piav piav rau sawv daws nyob rau saum huab saum cua los sawv daws tsis txhob xav li cas. Es cov uas ho tsis tau nias like los yog sub rau kuv los ho thov sawv daws pab thiab. Peb cov uas twb ho sib caum lawm los sawv daws ho sib caum sib caum mus thiab. Es sawv daws tsis txhob xav li cas, yeej vim yog kuv tsis tau khoom lub sij hawm los caum caum sawv daws xwb. Ces lwm hnub yog tias kab mob ho txawm dua toj los peb mam li ho sib soj qab sib caum sib pab sib raws lawm yav tom ntej. Es kuv tsuas los ntsib sawv daws li no xwb, mam li sib ntsib dua, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, sib ntsib dua nawb.